Ya guys, mabuk dia guys. Mabuk dia guys. Mabuk laut. Mabuk dia guys. Gelombang pas gede-gedenya nih, pas besarnya. Masih, ini jam berapa nih, Boy? Jam berapa nih? Ini mungkin sekitar jam 7, jam 8-an. Jadi masih lama nyampe ke Semarangnya. Semarang itu jadwalnya jam 7 malam baru nyampe. Oh, jadi harus nunggu lagi setengah hari sampai jam 7 malam. Gelombang besar. Kalau nggak gelombang besar ini cepat nyampe ini kapal ini nih. Ini pas di kapal Rujitra bertemu dengan Om dari mana Om? Manggerai Tengah. Manggerai Tengah. Salam Om, salam. Dari Manggerai Tengah kebetulan ketemu di kapal lah. Luar biasa, luar biasa.